Detik-detik. Halo guys. Detik-detik. Gimana? Kita masih apa? Cari kunci? Nggak dapat. Aku deg-degan banget. Nah, Enggak, itu ada nyala itu. Warna kuning. harus nyala gimana? Ada warna kuning. Ini apa yang ini? Kan dia colokan sini benar. Ini kan langsung ke sana. Akan deg-degan. Ini ruang sidangnya, woi. Gimana kesan-kesannya? Kayak nanti Mbak Cika juga begini dong. Aduh, ini masih menunggu dosennya nih. Jadi aku nggak lapar lagi. Pokoknya ini nomor 1. Nomor 1 ya. Ini nomor 1. Nomor 2. Nomor 3, nomor 4. Terus ini juga. Bantu saudara-saudara semua. Ini data pusaka. Kemudian itu pokoknya masuk ada data pusaka lah ya. Ini kamarnya jalan nih. Katanya nggak bisa, atau balonnya dikasih ini. Bisa nggak? Kalau nggak, balonnya tak kasih ini alas. Bawa alas. Alas deh. Senyum dulu nggak sih? Hmm? Apa ini? Remote AC. Bukan ini loh. Udah nyalain. Bukan. Ini bisa. Nih. Ini biasanya kita foto dulu di sini nggak? Ayo ngumpul. Situ. Ini HP-mu mau gimana? Tapi pencahayaannya bagus banget ya Rani. Teka merah. Dosennya nggak kesorot. Kalau aku udah kampret aja kan. Udah. Jadi bagaimana? Amin. Apa itu? Nah, mengumpul-kumpul video dulu. Apa lagi? Ayo Mbak Tasya. Iya. Jadi ini adalah muka dia sehabis berdarah di bawah tekanan. Percaya saya. Saya udah berjaya. Ya meskipun di pantai ya nggak apa-apa kamu main oke bro. Oke. It's okay. Thank you. Thank you dari temanku dan juga
Ini dari Jika. Adikku. Ya bawa kamera. Ini ada di hutan. Mbak Tasya. Ya. Dan ini guys, tuh banyak banget yang coba aku nggak ngeh. Coba sebelah apa? Hai, gimana nggak di pantai? Wow, hati saya mah buat dan meskipun nangis di dalam kamar, capek. Bye bye.